Rahulolu ei sõltu enamasti sellest, mis on, vaid pigem sellest, mida osatakse tahta. Ja need, kes ei taha kuigi palju, on väga rahul õige piskuga. No, kindlasti käib see asjade kohta, aga küllab ka mõtete kohta. Ja muidugi ei saa niisugusel arutlusel midagi praktilist juhtuda. Annaks õnne, et meil õnnestuks midagi selgemaks mõtelda. Annaks õnne, et hakkaks idanema mõni mõte ja muutuks väärtuseks. Läheb siis aega palju läheb. Ja mul on küll selline tunne, et me saame targemaks üksnes juhul, kui tahame vastastikku üksteist rikastada, kui võtame seda kõike tõsiselt. Ja nii edasi. Nüüd esimene, mida ma tahaks öelda ja siia nüüd siis jätta mõtlemiseks, on see, et oleme sattunud kriitilisele teele ja eks siis igaüks nüüd peab enda jaoks selgeks mõtlema, kuidas sellel teel edasi minna. Kas teha nägu, et oh, pole midagi, et mul teistel ka. Noh, lähme nii nagu teised. Või tuleb korraks peatuda ja mõtelda, miks me sellisele teele sattusime. Igaks juhuks vabandust, kui ma ütlen midagi niisugust, midagi juba keegi nii teab, aga igaks juhuks täpselt on see terminit. Kriitilisel teel on mingi protsess, kui, see on termin tähendab, eks ole, kui on põhjust arvata, et heal juhul viib see rappa, aga halvemal juhul katastroofi. Ja kui ühiskond satub kriitilisel teele, siis muidugi oleks vaja mitte vaadata, kuidas see edasi kulgeb, vaid siis oleks vaja midagi ette võtta. Paraku ühiskonnas ei saa muuta seda, mida tahaks muuta. Ühiskonnas on võimalik muutuse esile kutsuda, kui meil õnnestub avastada ebameeldivuste põhjused ja teised seosed. Nii kausaalsed kui funksionaalsed seosed. Ja juhul, kui me oleme küllalt targad ja visad ja julged ja ei anna edasi, suudame süsteemselt järjekindlalt nende põhjustega midagi ette võtta nii, et need hakkaksid vähenema heal juhul. Lakkaksid olemast. Nii siis põhjused tuleb avastada. Järelikult tuleb nüüd avastada kriitilisel teele sattumise ja seal edasi logisemise põhjused. Kui me seda ei suuda, noh, siis minu kaastunne, aga kui me seda ei tahagi, ei pingutagi, ei lähegi sellel teele üldse, et leida need, siis on midagi hoopis tessus. Nüüd ma arvan, et peaksime selgelt teadmustama, et teised ei tule Eestile seda kõike selgeks mõtlema ja lahendusi leidma. Teised ei tule. Järelikult peab see tegema ise. Ja ette rutates ma arvan, et üks kõige ohtlikum asi, mis Eesti siin üldse on, või asi nimelt, see asi muidugi ei ole, kõige ohtlikum on, või ohtlikum maad on nõunikud. Selle teisi juurde tuleme allpool tagasi. Ja millest siis ette alustada?
arvan, et alustama peaksime kirjeldustega. Kirjeldame seisu, mis on praeguseks kujunenud. Aga selleks tuleb leida tähelepanu objektide kõik olulised omadused või olulised karakteristikud. Fikseerida ekspertide abil või mis tahes muu menetluse teel. Milline seis praeguseks on kujunenud? Milline seis on? Seejärel, millised on tendentsid, muutumise suund ja intensiivsus? Edasi avastada seosed, sealhulga siis põhjuslikud seosed. Ja tuleb öelda, et see on üsna suur töö. Keegi ei tule tegema seda meie eest. Kui te olete teravamalt vaadanud, siis te olete küllap märganud, et ühiskonna teaduslikud uuringud on Eestis juba tükk aega tagasi lakanud. Ühiskonna teaduslikud uuringud enam Eestis mina ei ole märganud. Kui keegi on näinud, siis palun öelge mulle ka. Uuringutega on olukord üldse üsna keeruline. Uuringute asemel tehaksegi kirjeldusi, sageli küsitlusi või esseesid, referaate. Uuringud algavad siis, kui oleks vaja tuvastada põhjuslikud seosed. Miks? Vastate küsimusele, miks? Mitte kuidas või mis või millal. Need on kirjeldused, mis eelnevad uuringutele. Ja selle põgusa mõtiskluse ma tahaks lõpetada soovitusega. Uuele teele minekuks on tarvis teha analüütilist tööd. Uurida, tuvastada fakte ja mitte leppida arvamuste, oletuste ja mingisuguste eietustega. Tuvastada fakte, toetuda faktidele, teada, mitte arvata või uskuda või ma ei tea mida. Kui mõni midagi väga väidab plekist häälega, siis võib alati küsida, et kas sa seda tegelikult tead, mida sa nüüd räägid, arvad nii või on see mingisugune uskumus. Uskumuse puhul on selge usu oma asja, aga sellest ei ole ju tarvis nii rääkida. Aga mis suutub arvamustesse, siis oleks tarvis paluda argumente. Aga teadmiste puhul oleks vaja küsida, täpsustada, kus sa seda teada said. Kes seda on tuvastanud, kas selle kohta on mingi statistika olemas? Ja kus ja millal ja mis moodi? Nüüd fisika kõrvale põige siin. Nähtavasti oleks vaja ka ökokogukondade loomisel ja mõtestamisel. Vaadate, et üks asja on nüüd Eesti, teine on see eestlus, mille hoidmine meil on nii üsna tähtis, kanname ju südameski seda. Aga veel oleme ise, mina ja veel oleme meie ja siis on veel nemad. Ja need teised. Märgakem, et igal regulatsiooni tasandil on igal probleemil erinev sisu. Erinevad raskused, erinevad võimalused, erinevad tõkked. See tähendab, et just keskmist ei ole. Keskmine on see abstraktsioon, mida praktikas ei esine. Ja see tähendab, et lahenduste nii jõudmine on võimalik üksnes diferentseeritud käsitluse korral. Keskmist ja üldist, see on filosoofilise tasandil võib eietada, miks mitte. Mõnikord on see väga kasulik ja huvitav. Aga sellest ei kasva midagi niisugust, mida saaks praktikas kasutada. Sealt on vaja siis, see on tükkmaad vahel teel. Nii siis me oleme teel.
Ja kohale jõudmine võibolla kuigi huvitav ei ole, vajalik ka ei ole, vaja on teel olla ja jäädagi teele. Aga nüüd peaks vaatama, kuidas me sellel teel oleme, mis suunas tee viib, kas me läheme üldse õiges suunas. Tuleb veenduda selles. Veenda ennast ja teisi. Ja muidugi on tarvis teel olles ka ju üsna täpselt. Ja mina soovitan kirja panna justi. Mustvalgel kirja panna, avalikustada, läbi arutada. Mis soodustab teel olemist ja mis raskendab? Ma jätan soodustavad tegurid praegu mainimata. Tulen korraks nüüd raskendavate tegurite juurde. Ma nimetan selles reas, ehkki see rida üldse mingit tähtsusjärjekorras ei ole. Viimasena võibolla on kellelgi eriti tähtis. Aga esimesel ma nimetan pealiskaudsuse. Pealiskaudsus peagi on nii levinud igal pool. Tegedaks mingid fragmentidega selle asemel, et süsteem käsil võtta. Aga efektiivne saab olla üksnes süsteem. Efektiivsus on süsteemsuse funktsioon. Pealiskaudse tegutsemise puhul on ja tegemist on kõvasti. Tulemusi on väga vähe, tühisel määral ja sagel pole mitte mingi sõguse. Muidugi aeg lendab, kõigil on kiire, seejärel väsin, tulemusi ei saa tekida üldse. Selle katusel seda juttu eriti halb rääkida. Nüüd teisena ma mainin püsimatuse. Ja see tähendab, et noh, ei maksa arvata, et mingid tulemused saavutatakse kohe üle öö. See muinas jutus juhtub seda. Praktikas võtab iga asja võtab aega ja kes on küllalt püsimatu, see ei jõua üldse kuhki. Tüüdib ära ja jätab, lööb käega ja jätab poole. Kui inges ei ole aru saamist sellest, et millegi sellist suure asja alustame nagu ökokogukondade loomine Eesti, see võtab aega. See nõuab püsivust, mitte ainult süsteemsust, vaid ka püsivust. Püsivust, püsivust, püsivust. Edasi teisel kolmandama nimetan laiskuse. Ja ei viitsi korralikult mõelda, asja ilusti läbi mõelda enne kui tegutsema hakkad. Süsteemiks põimida. Ei viitsi vara tõusta. Ei viitsi telekest püsti tõustu, et magama minna. Ja nõnda edasi. Tähendab, ei viitsi midagi selgeks õppida, nii kuskil kursustel käia ja keelega puri ammast torkida ja jalga kõigutada. See on päris tore. Aga selgeks teha endale, siis peab kogu tahte kätte võtma, siis peab visa olema, siis peab tõesti pingutama. Aga kui on laiske, siis ei saa ju. Edasi ohuks on asendada olemine näimisega ja vestelda, jutustada ja lobiseda sellest, mida oleks tarvis või peaks ja tingivas kõneviisis igast asju, eks ole. Selle asemel, et olla, eelistatakse näida. Ja see on tõsi noht. Selle katusel on sellest veel halvem räägitu kui eelmest asjast. Nüüd arvan, et ohuks on ka hoolimatus. Lepitakse tühis osaga sellest, mida esialgus taheti ja mida algul loodeti. Ma arvan, et ohtude hulka tuleks lugeda ka põikpäisus ja isepäisus, mis ajab pigem kogu aeg vastanduma, midagi mingi teist juttu ajama kindlasti ja selle asemel, et olla koostöös, kuidagi ajada astleid püsti. Edu eelduseks on koostöö, mitte konkurents. Konkurentsi juttu ajavad need, kes tahaksid tülja jääda, kes tahaksid nurga taga pihku naerda selle üle, et seal õiendavad ja kraaklevad ja siis langevad niisuguseks odavaks saagiks. Tõketena, tõkete reast nimetaksin veel arguse.
ei julge nii mõnigi inimene riskida. Uue alustamine on alati seotud suurte riskidega. Aga kui oled arg, siis ei tee ju midagi. Viimane, mida julged on rääkida. Rohkem julged. Aga selleks, et teha midagi uut ja veel uut moodi, siis peab riskeerima. Jah, võib minna rappa. Olud võivad muutuda, maailm muutub. Täna on nii, aga ülehomme on hoopis teistugune juba. Olud muutuvad, olukord muutub, situatsioon muutub, kõik muutub. Aga see tähendab ühtes, et peab tekima võime ette näha ja ära tunda. Kui ei näe ette ja ära ei tunne, kes on kes ja mis on mis, no siis tõesti tuleks, ma ei tea, kus kall siis olla saab, kodus ka paha. Ja viimasena ma selles reas nimetan, no igaüks saab aru, et siin võib pikalt jätkata, aga mõningatele asjadele me saame siin koos tähelepanu pöörata. Viimasena ma nimetan selle, et võib aegajalt meelest ära minna, et elu on võitlus. Ja selle koha peal ma meenutaksin Hiina vana sõna. Hiinlased nimelt on jätnud niiske mõtte, et kui tahad võita, siis pead ehitama vaenlasele kuldse silla taganemiseks. Ja selleks, et tõesti edasi minna ja õnnelik olla, pead nähtavasti tegema kõik endast sõltuva selleks, et see või need, kes on vastand rollides ja vastand seisukohtadel ja edasi, saaksid olla oma rollis ja tulla koostööle. Mida rohkem vastanduda, seda halvemaks läheb. Nii siis on aeg teha vahe kokkuvõtteid ja koostada ning üle riigi läbi arutada, mis on Eestis praegu hästi. Ja seda tuleb hoida, tugevdada, kildustada. Teiseks, mis on kehvasti? Mis on kõik kehvasti? Ja jällegi mitte end lobiseda, noh, kord nii, kord naa, vaid siis kilusti mustvalgel kirja panna. Üks, kaks ja süstematiseerida. Kõige tähtsamad asjad ettepoolt edasi, mille taga on järgmised ja järgmised. Nii siis, mis on kehvasti nimekiri? Koostada ja see järel analüüs selle kohta, miks? Sest see, mis on kehvasti, seda kõrvaldada ei saa. Kord on praegu ennast. Kõrvaldada, vähendada, saaks selle põhjuseid. Ja võt, need tuleb nüüd avastada. Vastasel juhul on selle puuduste avastamine üsna mõtetu tegevus. Kui ei lähe edasi, siis on mõtetu. Aga edasi tuleb minna sellega, et avastan põhjused. Ja need moodustavad süsteemi. Mitte üks põhjus, seda ei ole, et üks põhjus, seda ei ole. Kolmandaks, teha nimekiri sellest, mis kõik puudub, peaks olema, aga võt ei ole veel, ikka ei ole veel. Meil siin ja neil seal, igal tasandil. Ja neljandaks koostada ka loend sellest, millest me peaksime juba ammu olema vabanenud. Aga ikka ei ole veel, ikka veel on alles. Ta millest on vajadus vabaneda? Mida ei saa täiustada. Lollus ei saa täiustada, pole mingit mõtet. Seda, mis on ohtlik, sest saab vabaneda. Ja ka tuleks nähtavasti avastada siis, miks need ikkagi püsivad veel, milles asi on, või miks nad jälle on. Mitte, et veel, ikka veel, vaid jälle. Siin paarkümmend aastat tagasi ja loodati paljudes asjadest vabaneda ja algul just nagu õnnestuski. Nüüd nähtavasti tuleb
sõnastada ja ka mudeliks sõnastada. Seisund, mis meil oleks vaja saavutada. Ja võtta, see on nüüd, ma ütlesin praegu väga abstraktselt, aga igaüks saab taandada seda enda tasandile, oma isikliku elutasandile ja oma lähikondaste tasandile, milline seisund praegu on ja millist seisundit me käsitleme lähemas ja kaugemas tulevikus oleva eesmärgina, aga muidugi mõista ka ideaalina. Et lähem eesmärk, kaugem eesmärk ja ideaal. Arvan, et ideaalist tuleb alustada. Kujutlus ideaalist. Ja sealt siis tagasi tulles vaatame, mida me saame teha kohe ja mis peab olema mitte mida teha, vaid mis peab olema tehtud, mis ajaks. Aeg kindlasti sisse. Seejärel tänu sellele, mis me saavutame lähitulevikus, avaneb meil võimalusi järgmises ja nii kujunebki ühiskondliku elu edasi sidestus. Iga tegevuse tulemus peab sobima sisendiks järgmisele etapile või sisendiks järgmistele tegevustele ja nende tulemused omakorda sisendiks järgmistele ja see tähendab, et me oleme suutnud edasi sidestada. Tänu edasi sidestusele avaneb võimalus tagasi sidestada. Küllap on kõik märganud, et see sõna on kasutuses. Ei tea küll, mis tähenduses. Anna tagasi sidet ja võta tagasi. Kas sul on tagasi sidet ja tagaside lehed? Olete kuulnud just juttu? No jämsi ju. Tagaside on protsessi karakteristik. Kui sa kujutad ette, mida sa tahaksid saavutada, siis võid ju vaadata, mis tegelikult õnnestus. Kuidas tegelikult protsessid kulgesid. Siis saad vaadata, mis välja tuli. Saad selle kohta, et andmed, mõtestad neid, analüüsid, vaatad, kas see on kooskõlas, kas see, mis me saavutasime, on kooskõlas sellega, mida me tahtsime. Ja sõltuvalt sellest, mis siis on, me kas jätkame või korrigeerime edasi tegevust. Sel juhul on meie tegevus tagasi sidestatud. Kui sa ei kujuta ette, mis sa tahtsid saada, pole ju mõtet vaadata, mis välja tuli. Ka seda juttu on siin katusel paha ajada. Nüüd. Järgmine küsimus, mille juurde ma tahaksin kutsuda, on siin olnud kõne all. Tõsi küll selles teises saalis eriti tähtsa teemana. Eriti tähtsa küsimusena ja see on vaesus. Vaesus. Täna on lastekaitsepäev. Õiguskantsler ütles mõni aeg tagasi, kui mitu kümend tuhat last on Eestis näljas. Alatoitustatud ja kannatab puudust raskelt. Asi on tõsine väga. Kas keegi teist on märganud selle olukorra põhjuste analüüsi. Mina ei saanud küll seda öelda, et mina ei ole näinud. Ja see arutlus, mis saalis toimus, ka professionaalsete hulka kuidagi ei kuulu. Sama võib öelda muidugi ka tööhõive ja tööpuuduse analüüsi kohta. Miks ma seda praegu puulutan? Sellepärast, et ökokogukondades oleks nähtavasti algusest peale tarvis mõelda mitte ainult selle üle, mida teha, vaid ka selle üle, kuidas see tegevus oleks otstarbekas, efektiivne ja küllalt intensiivne. Nüüd kolm sõna, ma arvan, käivad igal juhul ja kindlasti kokku. Nii kui hakkad ühte nendest kolmest kas või käsitama oma ette lahust teistest, viib rappa. Pole mõtet teha efektiivselt lollusi. Pole mõtet teha midagi mõistlikku, kui see on täiesti ebaefektiivne.
ja samuti noh, nii aeglaselt või nii noh, lünklikult, et valmis saab ei tea millal. Siis kui kõige unustanud juba, millest alustati üldse. Ja küllalt intensiivselt, kõigepealt otstarbekalt, efektiivselt ja ka intensiivselt. Vastasel juhul juhtubki see, millest me praegu rääkisime. Selgub, et ühiskond muutub ebaefektiivseks ja satub kriitilisele teele. Nii võib sattuda iga perekond, iga kogukond, iga piirkond. Varem või hiljem hakkavad inimesed siis tundma, et tegevus on mõtetu. Ta ei vigu. Või siis leiab, et neid on petetud, on lubatud ühte, räägitud teist, tehtud ei tea mida, igatahes mitte seda, mida lubati ja räägiti ja mida algul võib-olla ka mõeldi. Ja kahjuks läheb niimoodi kaduma mitte enda aeg, vaid ka lootus, usk, usaldus. Ja kui see juhtub, siis läheb ainult halvemaks. Läbi nüüd ongi praegu küsimus sees, kas on võimalik taastada usk, usaldus, lootus tulevikku üksteisesse juhtkonda. Ma arvan, et see on väga tähtis. Ja nähtavasti peab leidma meetmed selleks, et mitte enda otsustajad, vaid ka täitjad aduksid oma reaalset vastutust. Pangeb siin tähele nüüd üks asja, siin on üks väga keerukas küsimus üks jagu reas. Arvan, et igas kogukonnas need tuleb varem või hiljem päevakorda ja parem otstarbekas on need varakult läbi mõelda. Nii siis üks asja on vastutus, mis kaasneb, eks ole? Kaasneb sünni faktiga, noh, vanemlikud kohustused ja seal inimese kui kodaniku kohustused ja sünni faktiga kaasneb edasi, kaasnevad seal ametikohaga, perekonna seisuga ja nii edasi. Kohustused. Teine asja on kohusetunne, mis kujuneb inimesel kasvatusega. Ja ma olen päris kindel, et ka ökokogukondades on kohustused väga vajalikud selgeks rääkida. Ja kohusetunne kujuneb just nimelt vastastikuse, koostöö, usalduse ja üksteise austamise, arvestamise kaudu. Nii siis kohustused ja kohusetunne. Ja sootuks teine asja on vastutus ja vastutustunne. Vastutus kaasneb samuti ametikohaga, perekonna seisuga, kes mille eest vastutab. Ja kui vastutus ei ole fikseeritud, kui räägitakse õigustest, õigus seda õigusteist, eks ole? Kohustused, noh, mainitakse natuke ja vastutusest ei tahate kuuldagi. Siis ei tule mitte midagi välja ühiskondlikust elust. Ei riigis, ei ametkonnas, ei kogukonnas, ega perekonnas, ega üheski konnas. Nii siis õigused, kohustused ja vastutus peavad olla kooskõlas. Vastasel juhul on ainult aja küsimus, kuna kõik jookseb umbe ja satub kriitilisele teele. Vastutustunne aga kujuneb läbi otsustamise. Ja see lihtne lause on osutunud Eesti Vabariigis ülejõu käivalt raskeks. Ja ökokogukonnast, verekonnast ja ma ei tea, mis asud, ükskõik missugust organisatsioonist, ei saa midagi olulist ja vajalikku ja tõhusat
kujuneda, kui selle liikmed tegelikult ei saa otsustamises osaleda. Pole mingisugust mõtet põhiseaduseski olevatel õigustel, näiteks õigusel valida ja olla valitud, kui valijaskond ei ole eelistusotsuste tegemiseks küllalt informeeritud, küllalt haritud ja kogenud. Niisiis haritud olek, informeeritud olek ja kogemus. Ükski nendest kolmest ei ole vähem tähtis kui teised. Väärtuseks on harituse, informeerituse ja kogemus ühtsus. Kui mõni nendest kolmest puudub, siis muutuvad õigused fiktsiooniks, fiktiivsed õigused. Põhiseaduslikud õigused muutuvad fiktiivseteks. Neid ei saa kasutada. Ja nüüd on, ma räägin praegu nüüd põhiseadusest ja riigist, aga igas kogukonnas on samamoodi. Küsimus ongi selles, kuidas kogukonna iga liige oleks küllalt hästi informeeritud selles, kuidas siis on. Ja nüüd lausal vajab läbimõttemist, millest on tarvis olla informeeritud, peab olema informeeritud, mille kohta on võimalik olla informeeritud. Ja nüüd edasi juba haridus selleks, et aru saada, mida see info tähendab. Et näha selle taha, näha ne seoseid sõltuusi. Osate ette näha ja ära tunda. Ette nägemise ja äratundmise võime ongi nähtavasti hariduse mõõt. Ja haritud olek on siis valmisolekute kujunemise kogu elukestev jada. Ja läbi tuleb nähtavasti mõelda, milleks on tarvis valmis olla. Valmis olla mitte ainult tööks, vaid valmis olla väga paljudeks asjadeks. Vaadake, ma ei taha seda loendurust praegu tegema. See tuleb endal teha. Keegi ei tule tegema meile seda. Mitu minutit mul veel on? Mitu minutit sa vajad? Ei, ma ei tea. Nii siis kahjuks juhtub mis kasi, et kui inimesed ei saa otsustamises osaleda, siis kujuneb võõrdumine. Võõrdumine, võõraks jäämine. Millega kaasneb passiivsus, hoolimatus, ükskõiksus ja minna laskmine, nüüd võõrdumine. Ja vaadake nüüd palun ringi, küllap olete juba vaadanudki, milline osa elanikkonnast Eestis on aktiivselt tegev ja noh, liigutab kõigest jõust ja milline osa on tegelikult võõrdunud, kaotanud lootuse, usu, nokitseb nii sama või koguni sõitnud kuhugi mujale. Eile avaldati need andmed. Kui nüüd keegi päris hästi täna üsse magas, siis ma küll imestan. Statistika näitab, kuidas seis on. Vajaleks teada, miks nii on. Miks võõrdumine toimub. Siin üheseks oli sõna, mitte võõrdub, vaid võõrandub. Võõrandumine. Kõlaliselt on kaks sõna üsna lähedased, aga see on hoopis teine asi. Võõrandumine on eriliselt petsik nähtus, mis võib ühiskonnas juhtuda. Võõrandumine on siis, kui inimene järsku märkab, et see, mida ta on ise loonud, mille loomiseks ta on annud oma parima, mida ta on teinud, tahtnud, püüdnud, pöördub tema enda vastu, muutub talle vaenulikuks jõuks. See on võõrandumine. Kui see juhtub, siis midagi hullemat me enam ette ei oska kujutadagi. Siis juhtub see, et ühed ei saa ja teised ei taha enam vanavisi elada. Ja seda situatsiooni nimetatakse revolutsiooniliseks situatsiooniks. Perekonnas on see lahutus. Ühiskonnas on see midagi metsikut. Normaalsel juhul inimesed saavad sellest aru, arvestavad ja püüavad võtta meetmeid.
Võib juhtuda, et inimesed, kes ei saa aru ja ei usu, et on võimalik üldse välja tulla, leiavad mingisuguseid võimalusi põgenemiseks. Ma tahaks uskuda, et ökokogukonnad ei ole põgenemise vorm, vaid on uue elulaadi pioneeriks pürgimise tee, kus luuakse põhimõtteliselt uut eluviisi ja selleks kõigeks seondan soovida tohutu palju edu. Varjata enda ees ja teiste ees ei ole mõistlik, mitte midagi. Ja see tähendab, et tuleb tegutseda puhtate kätega, ausalt, avatult. Ja nüüd ma nimetaksin mõned printsiibid, mida igal juhul peab silmas pidama. Eesmärkidest me nüüd pisut rääkisime, oludest, olukorrast ja situatsioonist eristudes. Ja lisaks eesmärkide on ju veel sihid, millel püsida kogu aeg. Aga nüüd printsiibid. Luua tuleb ökokogukondade edu saavutamiseks, tuleb luua printsiipide süsteem. Arvan, et see on üks keerukas asi, võib-olla mitte sugugi vähem keerukas kui näiteks sihtide ja eesmärkide läbimõtlemine. Ma nimetan siin mõned printsiibid, üldse pretendeerimata sellele, et siin oleks nüüd terviklik süsteem. Arvan, et see on keerukas ja tähtis ülesanne, mille kallal tuleb veel palju vaeva näha. Ja see ei ole lihtne. Kriteeriumide süsteem peab samuti luua. Kriteeriumid, mille alusel hinnata ennast kõigepealt. Ennat oma tegevust ja tulemusi, aga ka kogukonda tervikuna ja selle tulemusi. Hinnata ka ühtlasi, milline on nende kogukondade toime Eesti ühiskonnale ja pidades silmas nii oleviku kui ka tuleviku. Aga nüüd, milliseid printsiipe, ma arvan, oleks seemneks, et mõned ütlen siin. Arvan, et esimesena tuleks lahti mõtelda ilusti koostööprintsiip. Sisendatakse ju lapsest peale praegu kõik. Kogu kool on üles ehitatud Eestis ju konkureerimisele. Pärast indeid muud, kui eks ole kõik pandud keskmisi arvutame, kes on ikka esimene ja teine ja kõik konkureerivad ja kõik konkurents on see peam edasi viib jõud. On ju kõik on kuulnud seda jutte. See on ohtlikud jutud. Edasi viib mitte konkurents, vaid koostöö. Nüüd teisel nimetaksin iseseisvus ja vabaduse printsiibi. Hoolitsema peab igal juhul ja kindlasti, et koostöö ei oleks sundus, vaid vabade kodanike vaba liit, kus tahetakse vastastikku üksteist täiendada ja rikastada ja luua eeldusi üksteisele edu saavutamiseks. See on see koostöö, mis eeldab vabadust. Järgmisel nimetaksin süsteemsuse printsiibi. Mitte süsteemne tegevus on raiskamise vorm. Ja on täitsa selge, et näiteks ajapuudus, krooniline ajapuudus on ikkagi ebakompetentsuse tagajärg. Kui sa ei tunne asja, no siis mõtled ja kaalud ja kõhkled ja kahtled ja siis ei julge teha ja siis kui teed, siis teeb valesti jälle ja siis peab ümber tegema, aga aeg läheb. Ja tagajärjeks ongi ajapuudus. Nii siis kompetentsuse printsiip järgmine. Ja tuleks saavutada asjatundlikkus. Äbi ei ole öelda, et seda asja ma ei tunne ja ma ei saa siin kaasa rääkida. Vastupidi, see on väga hea. Kui sa ütled ilusti, et ma ei saa siin rääkida, ma kuulan hea meelega neid, kes on asjatundlikud. Aga see tähendab kompetentsuse printsiip. Selle katusel on seda juttu veel raskem rääkida kui eelmisi. Ja nüüd järgmine printsiip on humaansuse printsiip.
ükski lahendus, mis on inimese arvel, tema tervise, tema heaolu, tema õnne arvel, ei ole rahulduvalt hea tegevus. Edasi järjekestvuse printsiip. Kultuuriside, eelmiste põlvkondade ja järjepidevus, seda tuleb hoida nagu silmad ära. Kui see katkeb, siis on kuri karjas. Keskkonnahoiu printsiip, noh, see nimetuses endas on juba see ökoju sees ja see tähendab, et tasakaal peab säilima. Ja tasakaalu lõhkumine on kuritegu. Sõna selgelt välja öelda, et see on kuritegu, mitte hoolimatus või midagi niimoodi mõningaid puudused. Kuritegevus. Ja järelikult lipukandjana see printsiip tuleb väga selgeks teha. Valda osa Eesti elanikkonnast praegu küll vilistab sellele. See aru küll, mis jutt käib üldse. Edasi tuleks vast kehtestada kohe algusest peale personaalse vastutuse printsiip. Kui sa midagi teed, siis peab sul olema täitsa selge, et selle eest, mis sa teed ja tegemata jätad, mis välja tuleb nii tulemuse kui ka tagajärgedena, tuleb isiklikult vastutada. Mitte rääkida, et võib-olla 4 aasta pärast siis valimistel meid ei valita. See on kõik jutt üldse. See jutt juba on sigadus. Kui tahad kindlasti mitte vastutada, siis jah, võib mõks juttu rääkida. Aga tegelikult peab vastutama. Aga tuletan nüüd korraks meelde, rääkisime vastutust tunde kujunemisest, see on teine asi. See on see konkreet, siis on läbi otsustamise. Nüüd ma siis tab ükski printsiip üksi ei toimi. Nad ei toimi oma ette. Nad toimivad ainult vastastikustes seostes. Aga kui printsiip pole fikseeritud, selgeks räägitud, kokku lepitud, raudselt kantaks endas, siis ei tule mitte midagi välja. Siis on end, noh, lobisemiseks on siis küll ja mingid õhu väristamiseks või ma ei tea, mis asja veel. Aga tulemusi ei saa tekida. Ja nüüd võiks selle koha peal hüüda, nagu on juba maailmas küllalt palju sageli hüütud mõningatel tähtsatel puhkudel, ei ühtki kuuli vaenlase kahuritele. Tänan teid tähelepanu eest.